Bubagra Bijoy Manikyo Jayantiya Hani Bugra no Romui Tubuna Bagui Hari Sipai Rokno Rohor Phano Herembo Rajani Koimung Bai Bo a Sipai Rokno Phirogui Nahar Phika Bayap Song Tinini o video o Sengnai Lenai Bubagra Bijoy Manikyo ni Part 2 video Herembo Hani Bubagra ni Koimung Bai Bubagra Bijoy Manikyo Jayantiya ni Bubagra no Nakari Rekha Haifano apa timung bai Jayantiya ni Bubagra belai khela sima singsa angjakha bo bising Bubagra Bijoy Manikyo no mesen na bagui samung khlai jongkha bo Tripurani kuki sipai rokno kok kaham sawi Bubagra Bijoy Manikyo no hamya sawi a kuki sipai rokno kutini segui tongkha phiaba Bubagra a kok rokno datino saimankha bo kebono birman phanangyawi a birman rokni yakakha bahakhe hinke bo puilano sakha sep tai thanga sep mungmanjak kuki ojama rokno Bubagra khoro ringui tubukha bo a kuki rokno hamjakmani mari bai datu bai senamjak kaisa mayong tai kaisa msani mangthong borokno thoka thwnui yapharkha afro kuki rokno Bubagra ni birudde samung tangya hinui sumai tangrokha kuki ojama rok a sumaino narakha tai borok Bubagra no mutai bai baksano manio Bubagra borokno je sokar rwmani a kwni mangthongno a dophani ujai rok satrai sogui khulumlaio a mangthongni bwskango Devanagari kok bai omo haike swijak tongo a jorao kuki rok bisio waisa bolongni podre pod manui Bubagra no tax rwo abono karui kuki rok tai alka proja rok tax ni bodala bisio saldok eba 6 din government ni rangsa khurma thaio tai khwtwng swnamani samung rokno rang pusenaiyawi no samung tangui rwlaio hafangni borongni mayung romphuru joba nanglaiphuru mungsasek nangmani Bubagrani kok birphuru hafangni manui khwnui kaisa thaini tai kaisa thaio talangphuru rogo Tripurani proja rok rang pusenaiyawi no Bubagra no subao Bubagra bo a borok rokno khe tax naya borok a samung khlaima rokno tax hinui gosiwi najago Gur hani Bubagra Suleiman Korrani Tripura hao kwplai wngnani bagui bini buparang Senapati Momarok Khan eba Mohammad Khan ni yago 3000 korai kasai choba khlainai sipai tai 10000 hatui choba khlainai sipai rokno rohorkha borok puilano Chottogramo Tripurani sipai rok tongma thaio choprobkha borokni atomsa choprobma bai Tripurani sipai rok chenui khari thangkha aboni ulo haino hai Tripurani sipai rok phan katal khlaiui aborok bai choba khlaiyokha abo hai kheno talchar eba 8 mas choba khlaibo Tripurani sipai rok aborokno mesenrui manliya abo bai Bubagra Bijoy Manikyo aroni senapati rokno majra rekha ulo Srihottoni senapati Kalanazir no Chottogramo choba khlaina bagui tubui phakya bo phaiui kaham kheno hopong sapong Gur hani sipai rok bai choba khlaikya haifano alka majra manjak senapati rok bono subaliya Senapati Kalanazir sasungno sipai rokno tüiui choba khlaimang a chobao no bini langma rwlangkha abo hai kheno Tripurani sipai rok a chobao chenui thangokha a patimungni ulo Gur hani sipai rok horo maisalai tongma jora baksa khe mayung korai no tui khaniui tongma jora abo hai jorao no Tripurani sipai rok atomsa thangui choprobui rekha atomsa choprobui rima bai Gur hani kwbangma sipai rok thibaikha tai baksa khe aroni kutului khari thangbaikha phiaba Senapati Momarok Khan eba Mohammad Khan khari manliya Tripurani sipai rok bai manjakha bono sorni khaduk bai khaui rajdarbaro tubujakha aboni ulo bono chibri mutaini bwskango boli rwjakha a patimung rokni ulo Bangladesh o kwplai wngui borokno yagol sunani hinui Bubagra Bijoy Manikyo chobao ongkhorkha Bubagra Bijoy Manikyo ni logio tongo 5000 korai kasai choba khlainai sipai 24000 hatui himi choba khlainai sipai 5000 tui choba khlainai sipai tai kogui choba khlainai sipai rok a 5000 tui choba khlainai rokni bisingo rungrok tongo Morokus Paluar Soronga Lakhai Uthar abo hai jarni rungrok tongo a jorao Gur hani Bubagra wngkha Suleiman Korrani ni bwsala Dayud Korrani Abul Fazolni Ain-i-Akbari bijabo hai hinui swijak tongo Bati Pradesh ni ganao swrablajak kaisa sadin rajyo tongo a rajyoni bumung Tripura aroni Bubagrani bumung Bijoy Manikyo a Bubagrani 2 lakh hatui choba khlainai sipai tai 1000 kaisa mayung tongo tobo khe korai hinkhe kisa
Bayap song norok taibo amo hai Tripura hani laibumani video rok naina musung khe o video no share khlair di tai nini takhok song no bo phunuk di tinini bagui asuk no sideng jotono no hambai.